Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Мон Вероника Ваулина, но Перепечкинъёс Роман Дементьев но Семён Семёнов. Ӟечбуресь, пиос! Ӟечбур! Туннэ Брангуртын, Брангурт песянайёс дорын. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, удмурт шаерысь калыкъёс! Туннэ ми Галина Николаевна Коневалэн гуртаз. Ми тани ваимы ноутбук, «Элькуновидение» конкурсэз ӵошатсконэз ми гожтӥмы флешкае, но соос али сое учкозы. Нош учкем беразы соос одно ик быръёзы тужгес но усто ёросысь кырӟасьёсты, яке кырӟасез учком ини, но соослы кузьым кузьмалозы. Ну, бабин, тӥ дась-а учкыны? Дась. Озьыен, ми но дась. Кутском. И малы вань районъёс ӧз быгатэ, ну, поттыны, кин кызьы быгатӥз. Чыжы-выжыос вань-а тӥляд? Дэри ёросысь вань-а? Мынам нэнэе отысь. Озьыен, тӥ отын вордӥськемын? Завьял ёросын. Завьял. Ачим вордскемын ӧвӧл, мынам мамае отын будэмын. Мама, а мамады отын? Валай, валай. Кыӵе кырӟанзы глазовский? Глазов, «Ёк-кокоёк». Ой, ой. Александр Леонтьев. Ёк. Аслаз кырӟанэз, гурыз и кылъёсыз аслаз. «Ёк-кокоёк». Коколёк-а? Коколёк. Пичи Пурга ёросын «Ёк-коколёк» со воксё мукет сямен, пе, не «ё-моё» шуиське, а воксё мукет сямен. Но кызьы со, мар со шуиське «ёк-коколёк», мыным так и ӧз вералэ. Возьдаськиз дыр. Возьдаськизы дыр. Со мынам нылыным ӵош дышетскиз. Музыкальная, да. Спасибо. Тодӥськоды-а Загребин Димез? Тодӥськоды-а Загребин Димез? Ну, тоже кырӟась. Ну, тоже кырӟась, да, ну, точка, потому что коллективъёс потозы чисто шуса малпасько. Да. Татын мудасьны гинэ. У вас не живой звук был, да? Живой звук. Только микрофон больно далеко, вот так держит, а голос хорошо слышно. Со данный куара, чебер куараос быръылэмын ук, Надя кытын дышетскиз. Спецшколаын. Готовился человек, шоу-балетом приехал. Мы ведь живой звук уже знаем, папа. И аранжировку знаем, нас не обманешь. А бэк-вокалы мар со, тодӥськоды-а? Мар? Бэк-вокал. Бэк-вокал тодӥськоды-а, мар со? Маша, скажи, бэк-вокал, что такое, ой, прости, блин. У нас бекает коза только в конюшне. Когда козла хочет. Бекает, бекает, да, говорит. Песянайёс, наверное, за свой район куаразэс сётыны уг быгато, скорее всего. А то шип пуко ни та. Нет, мон солэсь больше валала вообще-то. Ну, она в танцевальном участвовала, она может себя хорошо вести. Малая Пурга, он не живой был, из-за этого его тяжеловато смотреть. А она живая. Я бы её в удмуртское платье одела. И девочек тоже. Да. Трусики бы спрятала. Да, и красота бы была. И совсем другое бы было. Пусть они молодые, они в коротеньких удмуртских платьях были бы. Да, кстати, можно было коротенькие удмуртские платья. Тем более элькун. Ой, какой симпатюшный мальчик. На меня похож чуть-чуть, да? Да. Вань, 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 чем-то, да. Интерес себе. Интерес прозрачный. Чистый, да? И глаз такой хороший. Сквозь что-то может... Ставь два плюсика. Можгалан тоже сузэре улэ, ми дотоз трос кузяно. Ой, это группа поддержки. Сергейёс, ваньзы Сергейёс. Ваньзы Сергей. Кинъёс кырӟало? Можга. Можга ёрос. Вить Сергейёс, озьы ик нимасько соос. Вить Сергейёс. Сергейёс нимасько. Нимъёссы ик Вить Сергей. Ваньзылэн Вить Сергейёс. ДК-ын так и со, «Пять поющих сердец» гожтэмын. Одӥг коллектив ке но потӥз ай. Вить кузя. А то весёлген. Ну, туж бодренько вал. Последний вопрос оклик, да? Ну, не получилось, да? Язык. Ладно. Вышивание, Паша? Орёт много. Мукет. Орёт много тебя. Ӧз кельшы. Сяськыны уг яра кырӟаны. Шулдыр кырӟанзы, эй. Шулдыр кельшиз-а? Ой, ударник какой молодец, молодец. Галина Николаевна, таиз котькыӵеосыз вань отын, асьмеос кызьы коллективмы одӥг. Но соос пӧлын, конечно, мукет вань образование. Но асьме кадь ик коллектив. Ну, таосыз учкеме потэ вал ваньмызлэсь. Коллективы. Очень красиво звучит инструмент. Концерт быриз, ми ваньмы учкимы ноутбукысь со концертэз, «Элькуновидение» ӵошатсконэз. Али брам песянайёс тани верасько куспазы, кинлы соос сётозы нырысетӥ инты, кыӵе кузьым кошкоз, кыӵе ёросэ, кыӵе ёрос тужгес но устоез, тужгес но кырӟасез. Али тани соос али кин кыӵе куара кузьылыз верасько ас понназы, соос кылзом, ну ма бен. Дыр мынэ, ӝоген-ӝоген тодом ини, кинлы кошкоз кузьым брам песянайёслэсь. Со тоже туж чебер карем. Кырӟаны ваньмыз быгато. Ну, ӧжыт шакшы карыны кулэ ӧвӧл, со трусикъёсын лэзёно ӧвӧл потыны соослы. Брангуртысь песянайёс дась ини вераны, кыӵе ёрос вормиз, кыӵе ёросысь кырӟась тужгес но устогес. Ну ма бен, но нырысь юаськемы потэ та ӵошатскон, конкурс, концерт сярысь. Мариз кельшиз, мариз ӧз кельшы, кулэлыкез. Ну, кырӟало туж умой ваньмыз. Со быгатыса кырӟало. Но соос пӧлысь ми всё равно быръим одӥгзэ. Нош кулэ-а тани таӵе концерт радъяны «Элькуновидение»? Таӵе кулэ, кулэ. И пичи гурт калыкезгес поттоно. Таос дышетскемын, соос ужало сыӵе ужын, соос быгато ини сое. А отчы поттоно, кудъёсыз уг быгато на сыӵеосты. Может, соослэн дышетскемзы но ӧвӧл, музыкальное образованизы. Ну вот, сыӵе калык пӧлысь поттоно, соиз конкурс ещё интереснойгес луоз. Со нырысетӥез ке но туж кельшиз, коть коллективъёс разной быръемын, разной поттэмын коллективъёс, но одӥг кадесь ӧвӧл, о ведь. И озьы ик кулэ кадь мыным потэ. Адями же одӥгез сыӵеенгес, марым каре, выре, мукетыз мукет сяменгес выре, мукетгес кырӟан гожъя. Ну, табере Евровидение ортчиз, Элькуновидение ортчиз, а кулэ на Ёросовидение ортчытыны. Каждый районын? Вань районъёсыз. Малы, мед ёрослэсь, ёрос мед быръёз самой умойзэ, устозэ. Самой устозэ, келялоз сое Элькуновидение, озьы-а? Вот озьы умой луоз. Ёросовидение дорозь кулэ на ещё гуртовидение. Ульчавидение. Вот, таиз умой замечание. Каждый гуртысь кин ке но потоз. Шоровидение ещё, шоровидение, давайте. Кин ке но гуртысь потоз, со ёросэ мыноз. Сэре ёросысь Элькунэ мыноз ини. А нош Элькунысь Евровидение озьыен. Да. Ну, али Брангуртысь песянайёсмы дась ини вераны вормисьлэсь нимзэ, вормись ёрослэсь нимзэ. Но озьыен кылзӥськом, кыӵе ёрос тӥ понна тужгес но устоез. Асьмеос гинэ быръимы-а? Иванэз быръимы-а? Кез. Кез, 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 Кез. Кез, страна чудес. Кез ёрослы озьыен. Кез ёрос. Иван Белослудцев Кез ёросысь вормиз. Брангуртысь песянайёслэсь басьтоз кузьымзэс. Кыӵе кузьым? Тани милям Виктор Цоен конверт тыныд. Маиз вань отын, ум вералэ. Собере тынад вань анаед, может, нылыд но вань. Ми носки кертӥськом, пӧсь кертӥськом, ми тыныд носки сётӥськом. Можешь ачиз нуллыны, может, ачиз нуллод. Пыдыд пичи-а, бадӟым-а? Удмурт узорен. Асьме узорен. На стенку повесит. Озьыен, ваньмы ойдолэ ӟечкылам эшшо одӥг пол Кез ёросысь Иван Белослудцевез. Туж бадӟым. Ну, быгатӥз, кельшиз-а ответлы? Кельшиз. Ваньмыз умой, но. Ваньмыз умой. Но соос пӧлысь Ванялэн самой умой. Озьыен, милям вань вормисьмы, Брангуртысь песянайёс веразы, со Кез ёросысь Иван Белослудцев, нош ик ми сое ваньмы ӵош ӟечкылаломы, тау бадӟым шуомы. Нош мон тӥледлы на шуо на, вуоно арын, малпасько, луоз меда Элькуновидение, Ромалэсь но, Сималэсь но юалом, луоз-а, пияшъёс, Элькуновидение вуоно арын? Луоз. Лэсьтом. Элькуновидение одно ик ортчытом, ми сое ортчытом эшшо но умойгес, мон малпасько, луозы трос спонсоръёс, трос чебер участникъёс, тани Брангурт песянайёсмы милемлы веразы ни, ёросовидение ортчытоно шуыса, соин ик мон малпасько, Элькуновидение 2013 ортчоз эшшо но умойгес. Озьыен, озьыен оском Ромалы но Семёнлы, но туж бадӟым тау шуом Брангуртысь песянайёсмылы, соослы кузьымзы понна, юрттӥськемзы понна. Тау бадӟым тӥледлы. Мед пӧрмоз тӥляд ужды. Тау. Тау бадӟым. Мед пӧрмоз тӥляд ужды. Нош таин мар шуом на, ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ӟеч.